Nyob zoo os cov phooj ywg sawv daws, hnub no ces tsis ua dab tsi ces kuv tus phooj ywg wb tuaj mus de ib co nplooj coj mus qhwv ncuav noj na. Nyob zoo, no peb tuaj txiav nplooj ke no. Hnub no es Hais Nis wb laj laj nyob ces wb tuaj txiav nplooj mus ua ncuav noj. Mus na. Leej twg nyob ces tuaj nrog peb txiav nplooj ke na. Tuaj ntawm peb teb Looj Yas. Na, dau tab tom txiav nplooj tsawb na, txiav nplooj ua qhwv qhwv ncuav na. Tim sab tim no ces yog ua ib co ntoo yas na. Tim sab tim no ib co ntoo yas, ho hauv no yog lub chaw uas, hauv no yog qhov dej na, lawv da dej hauv no. No na, nplooj qhwv ncuav zoo nkauj tshaj plaws na, nplooj qhwv ncuav no na. Yog kuv thiaj tias wb tuaj peb teb thiaj muaj cov zoo nkauj. Nyuam qhuav hlav tuaj tshiab mos mos ces ziab tshav ib teg los sis muaj ntes taws los tau, wb ua cov me me noj los tau. Peb hnub no ces nyob dawb ces laj laj nyob. Hnub no ces peb nyob dawb nyob dawb, peb ces nkees li nkees hnub no. Hais Nis wb thiaj xav tias ua ncuav noj es thiaj tuaj txiav nplooj. Es hauv kwj ha na, wb tuaj de cov nplooj no coj mus qhwv ncuav noj. Wb de nplooj los yog li ntawd ces wb yuav los pem tsev na, wb de nplooj tsawb thiab wb de cov nplooj qhwv ncuav no na, ces wb yuav los pem tsev os. Nplooj tsawb thiab cov nplooj qhwv ncuav no na, ces wb los pem tsev os li ntawd na. Li ntawd los wb los pem tsev na, pais na. Wb los pem tsev na, wb de nplooj tag wb los pem tsev los. Tam no na, wb los qhwv ncuav na, wb tab tom muab cov txhuv do rau hauv lub phiab, muab nab tas thiab muab hmoov, dab tsi no, hmoov kab thib rau hauv na. Hmoov kab thib no xyaw rau thiab nab tas xyaw rau thiab thiab qab na. Tau na, yuav nqa coj mus qhwv na. Nqa coj mus qhwv tam sim no. Nqa coj mus qhwv hauv tsev na, hauv tsev loj no. Wb nyuam qhuav ua tshiab ces wb tsis tau txawj qhwv thiab, wb muab cov nplooj cia ces nws ntsws zog na. Saib tus niam laus no ua ncuav na, seb nws qhwv li cas na. Tau ib lub a. Ntawm no ces twb muab qhwv tag na, twb muab qhwv yuav tag lawm, tshuav peb lub xwb, twb qhwv laib npaum no na. Lam qhwv lam noj, qhwv ntxiv na, tshuav mov ntau kawg na. Tab sis nkaus nplooj twb yuav tag lawm thiab ces lam qhwv tau ib nyuag phiab, ib nyuag phiab me me no, ib tej mam qhwv ntxiv cas. Tam sim no ces twb coj los cub na. Tau peb lub no xwb na. Lais na, hau ib pliag mam li, muab cub ib pliag mam li thaij rau nej saib.